Hai na lero gaiga studio niko tuchusanga amono mobisoyo moking mabulimi kulinda tunachikonyora ayonsi karibu nchengo kwa Geoffrey Nsarigo litangani tonyoreke mayiru cha Sembeo asomoruli kilimo hai. The Organic Farmer kuwata na amona BioVision niko bako koletera kilimo hai numurubelio okumulekera ubulimi bw'obwongereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Getembe FM witira emyeye munibire nigutanisha nibire ikiunga kiema mugusia Sadakta nekene nikiunga kiema mugusia sensa moja radio mwanchi moteli no muligilia se television karibu yema semo se studio no tulenera Christian Nyaranda no mobisabu manganalia jubulimi anomono kurwa sekembe kiligia BioVision Africa Trust na lero ansumuruli bubulimi buline faida kilimo hai nkurukwa Geoffrey Nsarigo kirande tomo gani yema semo tuyabanga yumulino motegerali niguro bwinye nchene na sumuruli gasi nchi ya bene gotegera na kuligilia yema semo karibu sana Christian na good evening biagro birubiya baba wabugaro birubiya na kiwairire biya wete abasubati bagusige kuba chanda sana ngotema mule karibu nganeti microphone use kange na sole ligere gugukwana na liyo motegeli yara igure Christian Nyaranda totebingaye ningo asinchira bene ikwarure asamarieta ngoro ku Christian Nyaranda ondieki yes. Barega sina BioVision Africa Trust alias Kiambu County Limuru Sub County akini inkaire nyanko ikahe n'umwana umintoga kulinduka kalichi nsamo chiri chiabo koroti na baba gusiba goteba iko karibu ase studio Christian Nyaranda na yemase mu mwanchi muri lero tukuligilia mangana kurunga simple record keeping practices chimbuwa gusinchira chiri chukuga cha amangana asi amangana au ekerule ayumulemi ngakibono kuira chi record cha ngakyukulika kyukubike bintebiga bintu ginchire kichi gutumia kugacha chi record chiago asa mangana ali yobulemi bwao munchimulili ina tutali libono moroko basi nchira bene kigma lakini bulili tuli nene our main question digo changa ine aje ngakia sobule mbuago ngakyukuga cha record chiago na ngakyukubike bintu byago ngakyuko ene kinga kwanyolire obwaida asi obule mibwao meto munaro kulema ugutuga okora byonsi pi kulendi nchira konyore vaida tamanyiti rero tujukubulinga ngakyukora kwamanya kwanyire faida asobule mibwao karibu Christian ase studio ya masemo asomoro bulio lero ya masemo katukwanira chinchire chuko gacha gusekulika ndakubeka record ekingi 2 minute kogacha omole mingi bintombire bitoko korase megondo yaito na setugo wono ndo bwente kogacha mangana yunse kigokora kera lituko yatokonya ko goteneniro bole migwa itobe kerege ntungeta getobo teneniro tumakonyore faida tutagachetia mangana ya nturi kuchituanyora nande nturi komanya gusengo korero faida sinasaro gokorera andake tuchakiringa balimi abakabake eketukonera abalimi abake small scale farmers bali bakulima abakabake na bera bino mutugi obwata kusana kangomba kamo mutugi chingoka kangoka kamo mutugi gusomule mibwichi nsu bwataka ndani ya sinini gusomule mibwe endagira mugonda akagionda kasinini bono ngaki record keeping kugacha amangana yega maliko na kulika eringi ya somule miyoiga omole miyo na bomoke bayo bali begene tebuna kugacha mangana ya wenta bali babwate megonde menene lakini noyo omoke na bwente kugacha amangana ya no tware ngoke yemo ebesa nere lyo gutumia kunyerageri akagonda kwa gasinini okolema ebintu mbire biri ogutumia ngokorore gasi no bwente no nayo monyene kulika buna kweyakanire kero kwa kolire igo kero konyora ligesa liago ngwa kole sabuna kina ndenga natumiete ngina atumire bakabono ligesa liane ndenga liangeire gokorusani kwamanya komanya usengwanyore faida usenasara gwakorera nande kero gwakorire igo ngogokonya biro kumanya obolemeru gosobole ubwa ngaibwarenge na linga kiendo urakora obolemi bwo kumanya ngayogo ogotia yo mkazo ase kwa bwata magoso ngayuko beka chinguru chiago kabisa bishe obole ubuli bware ngororo una kwanyora ne faida iga chinguru echinchirororo ogenderere boigo andake ekatukuligilia mangana iga yokobeka gusikulika na kugacha mangana gusiji record asiki usi amangana kugacha mangana bagotonga kulika chi record ngakibono ira konyo mulimi iga kumanya gusenanyo le faida useniga agenda sara
ritangania guchaka kulika amang'ana ya riria chaka uburimi Yes. na arimite irenga arimite we yakana ritu kubunonde bwensi munanero limito manyene osebuno ligeti omuntu akamurimira orika uno ogorete gose no botumbu oyo atumegete riogo na atumegete byonse pia wende kurika inse na maguri yabo wono kera aikire rigesa ngogesa ari oni abwente kurusani chibesa chirina na oni nirenga chianga na ichina atumigete nirenga orusani omanya konyora gusina faida gusina asara akore ngatumia chiri bukobi kubikira obulimi bwane naho niri chiri busano chiri natumie ne bono ndusani chiri natumie ne chinyole faida gusasara gusina asara kwanyora right chimuliriria mungana mayasana yo mogoko monene asobulemi ayumulimi omokomoke gusomulemi ubwate bulimi bune bwensu bwate beno mutugi gusomulemi omugondo amangana yuko gacha amangana yani kugacha records kolika nakekora tugusangana mu bisabu bulimi gaiga Christian Nyaranda kurwanse kyombegia BioVision Africa Trust tubangana mu rubuli kuna kilimo hai no bulibuli no vaida ubokorerwa sole kwa isani kubwa zaidi na shirika la BioVision Africa Trust. Bono Christian ekatogedera kuligirira gaiga andake michando kiyigira nyara ko bagegocha asomulemi onye tali kugacha amangana onye tali kulika buna tori kulika amangana ago yoburemi litanga no mulemi etogo kale oburemi obune biashara ndirora oni kawaida ngwena natora madeni buna tori getinse nabo konyara kwebire ngwena nita madeni na ale madeni yukero kwebire ko kwanyorira sara asoburemi bwao record ye nande kero tagacheti buya ngochiore kwe batori komanya bimeri kibiri bigokora buya seriro balia oh yes no tugo tori gochikomanya nereri gokora buya none ngakingo ngoikere rito bwato mugasomo no linde nembura buna ngo agachete record ye tori gochikomanya kero mugaso ngere kikeringo chinasimeka yankonya buya amangana yugonchire kwelire climate change kero ya change nande buno mulemi ndire to gwikatwataka konyora chiloni gosobo konyi buna to bwati record yagere buya no mupango tori konyara kwego bokonyi obwe kyagera bakwena na chiloni echi batete koligereria record na kikwabere ko gokora obulimi bwago nirenga kwabere ko konyora nali bakonyara ko omanya irenga baragokonye lakini kero tabwati record yeye eko bakongusana na mangana ye insurance na ronto bwata soboremi aba balimi bange mbali go chibamanya insurance nera soboremi ya ebimeri byago no netugo kero ogutwara insurance record yago nero ne bwente ko babuya kera rire rya change mbura na bera chetwe tumono esali ebimeri byago ba konyara go ogwakana buna record teyo ikoro kingi kwabere ko gokorase ubulimi ubu nande buno mulimi kero tabwati record tori kumanya nakikwabere ko gokora rigesali yago oko ikakweba onombuya twatwara chirecord yecho bono asomulemi yo mokomoke bono ibi okugacha kuli bitau bya bwango mono bya raisi bikurwa basic records ibintu biri amalika bwango monara kole tukonera mamuli olireti gali omugaka nara ali omugotugo tuga olinkagalia no musainali gali munyero ko muiseke bawo korobulemi bono biri bya bwango record keeping ya bwango sema ngana bwangara alike ninchire kichiga nara yaiga amangana aralika ya bwangu na nda ya muhimu itanga ni lazima tu ali chitariki okay bakolike chitariki indi gwasimegete egi akabere bakolike ngi gwasimegete unane tugo bwate ntugo kie yo bwate ngo burugera tori bakolike olike na okoburugera oku okwalike tio monta gakonya gusenki gwakorete ndo bwata amangana yerigesa nande tweba amangana yerire lazima torike na liego cha yatokonya kumanya ndi ebimeli bigo cha byakora buya kere mbulere gusenkera umugasuri yeah right umwanchumulire tubanga aya onsi no bosemyo bonene kigoma jire kamera ngitono ibiri cha butokire msikilizaji na mtazamaji katika mpango wa kilimo hai murubuliga okoletwa soli na BioVision Africa Trust na yema sema katengere usanga kigoma nganchire tonyoleke merera sembe tongende no mugeni ito duko ne mobisa okurukungerenga Christian Nyaranda ase studio. The Organic Farmer kuwatana na amona BioVision niko bako koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera ubulimi bw'obwongereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Alright, asante, karibu tena. Katugusanga Madam Christina.
bono omulemi olegali bantu manjire gutwara ubu notebook ubu tabu bwigo Facebook abwa takatabu erosereti mulimi natumie na agacha mangana so gutumie gitabu kili na handi nchireki recording to tari lazima utware gitabu kenene mayoko gacha mangana yu exercise book isaine na keba fo igagie sabu isaine ugo kebagana asokurika chitariki giwasimeka nga kiki lire na kiria renge nga kikero wasimigete dige sana kiria renge na kikuoniri gitabu ngebwati mangani lazima be notebook yerengi ye gitabu keri smart exercise book nge isaine lakini wichokerende buyanaro engo enginga ntuakwanira mangana ngati tunyiri mwanchu mulili mangana kya bono muntu akolika sigitabu yake yengenjo akolika chitariki alike chitariki ikina kigentege tanganya nelire na kiria renge nga kiyeyo ugasogose ni mburere ingi akorete mugondo mugosimeka ingemeriki ya gusimeka gusene buna ne record yetugo record yakolika ne yatugoki ne ngombe gusene chingoko buna kera uto kwandire record yetugo ngoli kore ne ndagira feeding ese umuntu gwegesongo togatera ngoli kore rabale mimba maita mangana ali yetugo bawuchubali kandi bairete ngombe mbego usene ngoko ndi yararerete nandi ndiye guturagi bonomba mwende komenta na yumi alafu omo elio kera tu akorera mangana osiye keremo yo bulemi ngo ikatorerigesa lazima bali kama mangana yerigesa na kururigesa toko gende chiro na kikuoni ngone tichumapiri na ndibaka kachumapiri ya yonsipi kwalika insi ebono ukugacho kuiga kwa mangana gusamaliko asenchirengi yike gusi ngo konyu mulimi kwerobelia asense moyende yelisimeka ebagote next season ngomokonye na hade kora mokonye mokonye iga twate balire ngo chenjirire yes una bagusi ntomete kero mugasole gesale na kiya okora buya yes bono nkonya kere kero ndo cho no twikire chinga kicho mugaso ngwira nali ase record yane naligereri ngemerikeri naligete kero ge mugasole nge gyakorete buya yes na kingoli ngo kwebanga uchibosimeka na nde record yango chitori twali ko bwoyo irenga nagurete na no bwoganiki nagurete chibesa chingana iga ngagore bimeri ngagora usino butukwagurete no bwata mangana yunse wachaka kwebanga mapema kuligi chibesa kyagera no maita bone budget yinga yego ere wachaka kuligi chibesa echo mapema ngone ngogo konyerete ikakerenga kiyo gusimeka tobwati okonyora nuye bangite buya bono ekero tukuja kuligilia mangana igaji ukugacha mangana gusukulika chirecord neko nyumulimi konyora makobesa tukurunga loans na andinga kiara era irere ko mulimi koyego chilon kusama kobesa chiloni nchiro cyabarimi na ndekero go chirigi aba bakwena na mono muna chibengi ngo takabali kuligereria record yabo oh yes na kikwabere go gokora ubulimi myake nganaki ndikwabere go kulima ama lige sana kiri abere rikoba no kuwani chibese chirenga kwanyorire okonyora kurwa sobulimi ubu ali bakonyara kumanya irenga barakwe mbago kwa iron batamaiti na kikwabere go gokora ubulimi lazima babufuatilie kurumaega babuati na kikwabere go gokora ikoburu mwenchu mulilinga ayo mwenyene onyenkwanya kulika chirecord asobulimi bwago nago tebina bira bino bulimi bubutugi bwicingoko butugwi chombe obulimi bwe ndagira mugondo amangana hali ijogo tuga gosokole machinsu byonse bibiri gikuru kubulimi ogokora agoto tebyo mu bisaga igakuru siko bigia by Vision Africa Madam Cruz Nyaranda nero kwerera mangana ya onsi asobwe nsibu igoringa ayo mwenyene wikonyo libageliga ngokwandeli bagagusangana intuga iga andake totebinga ayine asobulimi mibwago buliogo kora ine ngakyokoro kwamanya gusekwanyire faida nande yemasemu mwanchu mulilinga yoto tegere tukurwa bono morogoba nuyite magana iganya kuywete ndago kekomanyanga ayo mwenyene uligiri nagotegera nura mo 90 asembeo asoko totebinga kyukuru kwa nande yogo tegera kurwa ekerugu kwa ni Madam Christine okoiro basemi buigubu ya bwa Bio Vision Africa buno mulimi yogusibo no morogoba 0741583878 0726447367 nechi namba chane giga studio igono bwateli bali osangana inchi ase studio tosanga monere Madam Cruz Nyaranda omobisabo bulimi eyamase mase studio 0741583878 0726447367 ngajugo tulire kurwa ngajotonyara kurwa ase moroba ya abono bono Madam ekerondo chesimi chigo chake yantrabuli simibiri sato nasiki andake obulimi boiga tokotebanga nasiki andaka balimi bakonyora bakonyora bokongwa suku gacha chirecord nasiki
litanga nitoko teba bali mbande mbabwati bumanyo kutamanya yes eria kabere mbale bali bakuigwe record babuge record yobwende kulika gusinige songe kene ndige tugete composition yo kulika record tebwati mangana yuma kongu bone kina kiego chikiagera bali mbande bagusinyuna kinkonyelika bamanyiti aso totebe bono igento kelie kene pige kogera batari kugacha no gutamanya na bande mbale okweba umuntu achiete mugonda akalima akeba kuibeka malika yanse wana chateme kulika baadaye agusinyuko inyorangi kelivono na akolete mugundu bahede mulimi naro konyora ndake bali mimbaro ari mulimi irakini KNP asamangana kurukwa masomo tachiti school bu yarakini kule mali omulimi ona kwenta kubika record ikinga ntyo rubo seminar ndinga kiagora because bani kumungina nara lyote bono ga kimocho kurunsaliko numwana yo nega agumino nga ekene mota atubike record injinaji na somet nga inkulika nga kinkulika kinkoja record mokonye ngo kiara koranyo chi record chai itangani record twate bata lazima urike gesongo gosege soeri abukolika no numuntu uri itoyo weke gusi ya yo monyene buno mulimi ukonyara ko koyomanya buna noneke gusie kenege kongukolika ngali umungino na bwato mochokoro na bakumurangeria motirero nagenda mugondo na goro buoyo bwemi jundi kerega iga usino bimeri agora na bakurangeria umuntu umurikira lakini olike elugerie okonyara koigwa akonyemanya yani ugache record eliura nyale kumanya ebweka taria ebweka kabisa ebe onde mole nere na baranyari konyemanya ikiagera turigo cha kulema myaka ende yonsipi nora ikorose oteto umuntu uragendererie bulimio tutete record yago ebintu biri kwagakorire biche bimokonye nere kogendererie bulimio akurunga stemba kurwa chisomo chiri cyo mugonchoro mwanchi muliyele kanongora sangamo naye totebinga jutuli kurwa ngayo gotubwati akurwa somoro bulia senchira yobereke kuma uranse radio agatebe FM na bugutu kwanira totebinga ngayo gutubunyora na uranse geta ekebera mukimaisi gigosegatembe television totebi stemba kurwa umugonchoro nami ni anasema okay anasema stemba kurwa umugonchoro ni kundani nago krisana sabo semyo umwato ire bono morogoba asinchira yabereke kuma murise onchali kurochiso mochali anagali yotabanga bwairire byonsaligo ngwane madam yoto konyire sana untu abalimi abandi tokonyora sara sin talikugacha bono tukwandirengo getemba halo kaligo bwairire bya kwa shirini esase elino lyesinga elino ayino mulimi nkuka chuli chi record nguli kuli ngakikwali miri usama bera kwa kamire ngombe yako kaligo kiri kwa bya kiri wana itamoroka Christine yaranda umwana ino gaka gusi mwana ringo oitabire ga Christine wakwandi na itabire kabisa santi bwana tuganda ara ringo ija sama eno kaligo na kieta terasi kia monte libuli naye na buli litugwete na kona ndadise kole Christine asante mami mbia bono Christine ko irole rali kiria kwana na ndago tebi naye asante eligino no muchukuru sumwana ule angegagu getembe halo getembe halo waiki mbia bohire bya ambiyule mbia kabisa karibu sana akwa watu mundu kurokunga kirubopande ngakiba abanyamira mbiyere amina ya machina turuba imeri cyo nindiraire ga kipole ntuma ita bantu bitu bakibiri kwa bantu bamino bonse piago batemga pole sana bategererete yes karibu na sensa meyo bulimi amangana yo bulimi to tukubata ne champion ya mkwani Naikirubo pande agenda ishabiki tulinena sana kuruchisa mchiri Kenya Miragalia 0741583878 yani 0741583878 0726 balu aye kia baba aye moi bona kihiwe kirubo pande tirabu aya bono nyagi chenchen kole mamuli runabalimi yatende kia baba nkole matole ndirabali mukweli kweli koigura mangana yo kugacha record na akire kwa hivyo tinda ubiyane tianda nda yubrati umchata hira gendra mego yupata bikia baba asante sana moyo mintobi yabono sana mbuguli ya moiga yatembe halo gete karibu sana kwa watu ile kapeta shamba katire
Karibu. Ngo bwadde kuruchiza machamtu hapa Kilifi County. Kuruchiza mocha Kilifi County Mtwapa abantu baito ba Coastal Region. Karibu sana. Kitu kwa binjengo pekane jagara nabo ntikanda. Kingo kwa kontu kete. Na kintu kete mechira kwa bingo dikana na kingo kwa na cha yete kalirenga chiare. Akie ndagera ya ngotuke ngana kire kwa bingo pekane. Igongo gukonya kiri kumanya gusukwa nyiri asara gusukwa nyiri obwaita. Kingo konya kiri kumanya kwerende kingo ko eki yamentre kaita wose. Konya do wai over faida. Konya jira mono lakini wana na kabisa kwa nyore kingo kisi. Nga wana limo ya chao kuroire boga itachi kame 100. Igongo tabanende record kubeka bongo konyere sana. Alright, asante sana ndugu yetu. Asante kaka kutoka maeneo ya Kilifi County pale kwa kutizama na vile vile kusikiliza idhaa ya 102.7 FM. Asante. Shukrani sana. Bibona sana wigeta bantu batuliri kurwa chisemo au ya Kenya. Asante. Ekigima soba semi imbuguli ya moyoka edigetu na somo biso igabwo bulimi hatumanya mangana mange iguru yuko kachachi record. Hayu mulimi olegali gusi omulimi otategerete ekerogenda gusanga na intu manyanga kuli kambu ya kubeka record ya sebiri ukulema. BioVision Africa Trust na ubako leto murubuli kuro kilimo hai weta Gatembe FM na Gatembe Television. Kristen bono andake kuyura kibara kwanire batebire nko bacabara bange enkoli kabale abande bamanyire ngambi ya gutolika no ebali abagatu batebire ngango kibale uno gwateba bono inchire kichi inaro kichi simple habits chirumule myara atumie kwene kinga chirecord cha yenko bachire consistent nchibuga taini yoka taikakati ati achakerera ali kemambi ati ngintege tangani etabu ke record keberange naye aso okworu mugonda aso wisaranse iko gukerora kerwa kerora jingo kwinyurikere yentongere mbwente kulika ise egi akabere toru gose mugondo gose gwachikwe nani ndagira setugo kweba kwagenda manganandi okwirana webira manganali kwa bwente kulika ise ocholike mambi okolike ebintu biri na bitalingi igombuya liri gwakore egento kegima igo yenda se record iri yago ikainse egetabu eke keberange naye asogo kerora to ndoke gache chikoni ali ara so tari gukenyora keberange naye nande kero ukolika kebange kebe no mochoko umuya naye nalikero ukigura gego ko moyo ogendera kulika. Gatembe Radio, hello. Gatembe, yes, karibu sana. Jose Bujamatale Express imbora. Mbuya mono tata ino mulimi ule naye no maita manguru mulimi ko igura magana yuko achi record. Obole mbora muna buma ete na inde no ko baluta ibore to asama le mare. Yes. Lakini ende ensemo ya maremo ani so mengo obole mi ari maete na bonte kete obo se muno obura kinne no bo mbota tabuati. Ole neme ya mona so se ni boito moko na kasabu yele dia ito. Asante sana. Bono. Yes. Yenara wata abuna bona sinale nkondi setali nibagiti. Abombe teme lakini mbesi mukire ya somo iri borobo sini ni mbakango zinga inside sindio osbono ndabe. Awonte kete tanyo mundanse niboli anda aranda tera. Bono ninjende tumu manyibwa magana yimesiga igogose obusimegiu agote ye type ya malioko letu kuli chi record keeping asinye chukuga chama ngana mayawu no mulemi nkolengi ekekora ntu tuisiko indaga utokosoka isige tobeke. Asante sana Joseph. Haya Biamona sana nimeenda kwa leo kwa mwirendira kirende rere tukulia magana record keeping. Asante sana. Karibu sana andake dada Christine kira tukulige lindo chinga kichikogenda bange balikire chujumbe unabona ndigeli babiri batatu balikire gaiga Edward Ondigo akontebinga musarigo kwanili madam yeyu ya twera isera mangana maya ntino mutugwe chombe ekene mabere nanya kulikanga kingu kama Edward uko tu kama tulikolika
likango lero nyakwanyo libikombe 10 mambiko babibiri kwa manyangi kiabikebe iwe Edward asante sana thank you Lilian Mogi agote watching live and listening shukran sana good program happy to see her in the studio kora saa kumanyeti ngoma ejote na kuruchizo mchari usiri anasema yuko ndani locked ndani asante zaidi Kilimo Hai hoi asante Mr. Call Fred Moga pia yuko pamoja na asi otengano harama na intu asante sana kwa urukwe barara kuruchizo mchenya nguge agote banga yuko ndani asante sana abange sana nduchika bakolika kulende jijumbe chiko cha chinyinge kigima thousands of SMSs shukran sana kwa kuamini station number 1 bono ekera tugunya gusanga naye Christine na bro chichi kugenda sana andake buno mobisa bwa mangana iga jobulemi inga kibunura semi umugusi andake nkyura motebi goro yobu yabu ko gachamali kaya na nene mono umulemi uli ugo cha kabono asentundi ntangani ko gachamali ko nkyabwenda okora kulende nganchiro tane boli elimbo golisi mibere choka tokole liboli Getembe low Getembe akikwa balende kakikagwa kisimi alright mbuli simi yende yomweli gaiga 0741583878 0726447367 eligera tokole amana yomo tegerali Getembe TV and radio hello Getembe TV and radio hello right kerondo chekoleta kujua kidogo kwirana Soledad Christine bono narugo chakalero unakuwa musemirika mbose mikyura mwe achigu chaka nene muno eligere kubika chirekodi chiga bunako chaka ensementangani nkyawenta okora ekinda ate yumurimi oyu tawisa kobwa kubika amaliko inse amaliko nayaye nobulimi nobwaye na kora amagoso guchaka kulika amangana ya inse anyora okorere ligoso aitali matemu agendere kulika ngora ngocha kumanyali munakulike record kabisa na ndeta abaisa kobo igetabu twateba no exercise book 120 pages ingesaini yes abo achake kulika General Bosembiwa guchaso mugusina balimi bonse bagusigoro yamangana yoko gachamaliko nobulemi andake naru kweto moya gachaka kulema gatiga gachaka gutuga gatiga andake goranyo eta sale nene na haro rulingi gokoro bulimi bwa yasi nchata amanyete ko gachamalika gatiga bintu bigasalika kabisa nkigilira musemi andake ko moyo airolere na andachake byabono moyo formula spirit nya chake in a good start obulimi kawaida sara nero ndogo kana yes lakini tariyo konyora asara gwa kwa moyo record yetu ateba ukoligereria ria sobole bwalinge na ndi gwatema kwa menta chinguru ono achake kulika mangana yunse buya ka konyora asara uira na se record ya yoligeringa yobole bwo bwarwerete kanyora asara o menta chinguru ngora konyora obiru muri Alright, shukran sana dada Kristen na Nyaranda kuwa pamoja na asirero asincho wasemibu ya nandi asincho ya BioVision Africa Trust nyasago sindike yumanga kinto kwa nando iranega ikagusi ogenda gusomya abantu bagusi babuli bago nabana baminu bakantikuma yobuli myoboiga kokwenda BioVision ekwenda abantu baito ba BioVision kiambuga ali ba maiga kigima kurwasomona buliro bajofuna sariko ngoya ikindi right wodo mwanchimuliringa ayo mwenyene wasangira na intu watutegereire watuligereire shukran sana I want to appreciate you sing chumuru liukuru na Kilimo Hai uyu letu asole nilibagali nene lia BioVision Africa Trust Katoko kura chikura kachinsa ibirigoro na mangana maya yeke ungase television na baadaye mwanchomolili nyuma ya mangana maya aigase radio ngonya tu munyagitali uguchase mbeo kulinde nyuma ya mangana maya murubulinde no chiko cha mwanchomoteli bwo korali wagatomba ikugendera kusanga na intu ya masa mwanchenkuru kwa the son of soil mwana buliro ba Geoffrey Nsarigo no murubuli Kilimo Hai bye bye God bless you have a lovely supper nyitura ragira The Organic Farmer